her hastanın uyku apnesinin tedavisi farklı. Şimdi sana baktığımızda ne görüyoruz? Burnunda bir problem var. Sağ tarafında deviyasyon var. Burun etlerin şiş. Ama sizin horlamanızın ve uyku apnenizin nedeni burnunuz değil. Burun evet başlangıç olarak çok önemli. Tedavi edilmesi gerekiyor. Ama muayene bulgularına baktığımızda sizin daha çok problem damak bölgesinde. Yumuşak damakta, bademciklerin olduğu yerde, küçük dilde, o bölgedeki sarkma. Dolayısıyla o vibrasyon etkisiyle inanılmaz derecede horlamanız oluyor ve nefesiniz kesiliyor. Bizim bu bölgeyi komple kombine bir şekilde tedavi etmemiz gerekiyor.